Tuni jingkah matah in gari ni ahung lhung in. Tutua hi teni jong hi unload kabol kit diu hin. Tuni ka office kai nau hi soi kai ding hi akinot lha jeng in. Soi hi kakai ni lhum tei ding hin. Soi kai ding hi tam thim lheh jeng in asa. Sel kai teni, sel kai teni. Ajinu man dia kai on helanga teni sia. Ash! Chipa la hu. Koi hin pui momo ham chu chu ta driver pa hi. Lol me amit ha vet di hoi bo hi. Cha, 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 cha. Tuni kana toh nau hiche gari li channa hitan. Ka kho chai deu hitan. Ta hi gari khat hung be kit ding hin che ka kho be kit leu. Tunia dinga ka office kai nau phat timing chu chu chung hi ding hitan. As langa loi chal kai pa. Chi langa loi chal kai pa vang ho cha pa ji um ya loi. Loi khu kin ana vu lou hile kilom in. Kai but mong mong lou dan. Tunia dinga chu natoh chu office kai chu kichai tan. Office छुट्टी हो गया अभी। अभी, अभी घर जाएगा, नहाएगा, खाना खाएगा। अच्छा है ना? Yes, yes, yes. अच्छा। काम खत्म हो गया, अभी घर जाएगा। आज के लिए वीडियो खत्म, बाय बाय। Tunia dinga video ibol chu hichan chu hitan tin. Natoh kiti chu hichu hibouvin, office kai jong chu hichu hibouve.